Aru niphai krepho arni Taliban kecharipon Afghanistan adet Ministry of Mines and Petroleum, MOMP a spokesman Humayun Afghan ahin pen kepachinipon ateng ke Taliban government ahin pen investors atum aphan akenangsot avarsai an kipi pajirponlo. Labangso ahut Minister ahin pen Afghanistan oil and gas sector along ka-invest dun atum aphan kachoro pajirponlo. Lapen kevangjilang arni prapjin pen Afghanistan adet arlo prekjam alongri along gas lapen jangthu kiphur asai sitame pangchengpon daprangpo puta thanpon. Kabul, Afghanistan adet a-economy pachingthurponji aphan pura kedamtang Arkoi achiklo Taliban lapen Chinese company angbong Amu Darya basin along pen jangthu kiphurponji aphan lamdon chetoklo. Labangso alamdon lake Chinese Ambassador Wang Yi lapen Islamic Emirates along senior members atum kedo ahut athengno si chetokponlo. Afghanistan Acting Mines and Petroleum Minister Sahabuddin Delawar ahin pen kepachinipon ateng ke kecheng ningkan kethom abangke 540 million US dollar sose atangka pen kiri kelang asai alongsi invest ponpo. Lasonsi halapu Afghanistan Chamber of Industry and Commerce atum sitame isi det along dihin kachingthurponji aphan ke foreign investment akenangsot. Lapen laso along ke riso ejang atum aphan voreng avarsai sitame longdunpo. Pinpur damsinang, Afghanistan adet along government ingraipon-et pen akimi government karjaponthu ahut China lapen Taliban angbong prekjam contracts kachetokpon along 2 billion US dollar investment piponlo. Non amat pirthe adang det do-an setame Taliban government atum aphan ke officially recognize ponpelang. Puvoiphit setame China adet pen abangke Afghanistan along ongdung investment kipidun thekponlonglo. Afghanistan pen non amat ke prekjam adet pen investment kiri lok. Athe United States ahin pen Afghanistan atangka ke non amat ke khangchek. World Desk Report, Karbi Anglong Live.